vero che non ti voglio più. Lo so, non mi credi, non hai fiducia in me. Roberta, ascoltami, ritorna ancora, ti prego, con te ogni istante. Era felicità, ma io non capivo. Non t'ho saputo amare, Roberta, perdonami, ritorna ancora vicino a me. Você vê vários costumes de fazer capelinha. Olha aqui. Acho que é assim, né? É. Não faço problema, não. Esquecido? Nossa, aquele esquecido. Tinha começado.